Nu le pa, u le nau hawikom dawt vialte hna nan dam cio hna maw? Ramchung ramleng ummi The Chin Post rak zohtu, tu rak rel tawntu, rak ngai tawntu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Nan umnak ram le hmun cio a Bawipa nih a ṭha bik in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hmasa bik ah bia van chim ta ka duhmi si. Tuten hi kan i lawm ngaingai. CDF Hualngo ram in hruaitu pakhat simi Pu Puite a tut lio hi caan tampi a ngei i rian tampi a ngei i cu karlak ahcun hika ah a biapi bikin anmah CDF Hualngo area i an uk hruai ning, atu lio an kal ning, zeidah an lawh timi bantuk tete kha i ceih ruahnak ngei kho dingah kan van sawm i tu caan van kan pek khawh caah amah cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun atu bantuk caan hmang kho dingin damnak le cahnak kan petu Pathian cung zongah kan i lawm ti kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duhmi si. E tutan hi hleicen ka chim cang bantuk khan CDF Hualngo area an uk hruai ning kha sala i mah pinah mipi zong nih biahal duhmi tete hna kan ngeih si ahcun comment ah khan zalong tein biahalnak zong van tuah khawh si timi te kha van chim ta ka duhmi si. Ka pu kan lawm tuk tu nam mah lei labang tu hi atuan ngai cang atuan ngai rih lai nain tu hi tuan tein kan mah ruah ah mipi ruah ah caan na van kan pek e kan lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Atu hrawnghrang hi zei thla na lawh nangmah na pumpak hi khual an um lio ma si maw asiloah lai na hlum lio ma si maw nangmah na pumpak kongkau kha zei bantuk dah si timi te kha pakhatnak te ah van hal ka duh ngai. Ka lungawi. A zohtu mipi tla nain cibai ka lo bu hai. Tu tak hi cu khual ka tlawng lo. Ya te le hnaṭuan ding a tam tuk i kan hruaitu le upa pawl Chinland Council hrang i thil ṭulmi tete tu le tu an ra i kha pawl thawn a ṭulmi mi ka ṭuanpi, ka tuahpi, khual ka tlawng lo tu cu ka um lai te si. Nan na ṭuan cu ka nei tam zet. Si si. Tuchun zong kha rian tampi ka ngai na van ti i tu he caan zong he kan duh ning in sau zong hman awk ṭha lo kho men tu he kan biaruahnak a van dih hin rian tampi ṭuan rih ding pehzulh ding kha um caah khan ti mipi zong nih khan halnak kan ngeih ding si kan ngeih si ah khan cun vivit ti ah khan van hal u law tu he caan tampi caan saupi hmang kho ding kan si lo caah khan ti kha an chim ta ka duh si. Atu hin vaya CDF Chin mipi ralkap kan zoh si ahcun CDF Hualngo ram hi tuan tein vaya CNF CNA ah ai pehtlaimi le atu Chinland Council zong ah hin tha tein ai pehtlaimi atu tiang a fek tein ai pehtlaimi nan si i atu tiang hi Chinland Council van umnak le Chinland cozah van umnak zong cu a van sau tuk rih lo nain phungphai lam tete hna zong cu tampi a van um i mah chung atu tiang Chinland cozah Chinland Council he le CDF Hualngo ram nan i pehtlaihnak voi kongkau ah hin i a tluang ko maw a ṭha ko maw hiti bantuk zei bantuk tete hna dah karlak ah remcaan lonak tete hna um maw timi kha van fiangfai deuh in van theih kan duh ngai. Chinland Council thawn pehtlainak ah hna kan ṭuan tlang vivo i a santlai lawng si loin harsatnak a um lo. Hnaṭhawng hnasetung Chinland government nih a dirhmi a dinmi Wanci ṭhana 15 a um i khami ihsin kannih hi ṭhana pariat hi tu hi kan ran rero thlang. Ṭhana pariat kan ran rero thlang. Cu vekin Na ṭhong na setung chiakala Chinland government Chinland Council phoisi pung a chi khan upri pohmah 10 vekin kha kan nih CDF Hualngo ram ralkap kha Kakuai Wanji ṭhana thuai ah kan um ruangah Ochoye lam Ayaphe Ochoye lam tivek pawl kha khami ṭhana pariat Tu i kan ran reromi ṭhana pariat ah hi ralkap hi kan tel nawn lo. A ṭulmi lawng kan bawm. A ṭulmi lungchung i saih lam lawng kan bawm. Cu hmanh ah a tam sawn cu palik nih an ṭuan thlang. Palik le uchoye phuai pawl nih ṭhana pariat hi punghman tein kan ran thei zo. I a dang ṭhana pawl kha cu khami. government thawn pehtlai i ran ding pawl si. Kanmah nih kan ran theimi pawl kha cu ṭhana pariat kan hnan ṭuan thawk rero zo. I Kannih defence lam kha cu rei-hlan ah khuasung Rih le Ṭio, Rihmyo le Ṭio ihsin kan suaksan lala ding. Mipi kut ah kan ret thlang ding. Amah Uchuyi phuai pawl kut ah kan ret thlang ding. Thla tam a duh nawn lo ding. Ka vekin CNA Tamahali le kannih hi hmai kan suah, zaten kan suahsan ṭheh thlang ding. Punghman ah a feh thei thlang ti kha tu le si an i ṭha si. A si. An van chim ning ahcun atu tiang i Chinland Council, Chinland cozah hin pehtlaihnak kha a van tluang i cun mah CDF Hualngo ram chung zongah tu bantuk na van ti bantukin ṭhanah ṭhanah pariat ṭha tein nan van kalpi cu khan na van chimmi ah khan lung a van tling khun ngaimi cu kha bantuk ah khan mipi mipi uknak kha a dang te nan um i nanmah hriam a tlaimi lei kan ti le cu defense lei kha i tel ti loin anmah rian te kha zalong tein ṭuan nak nawl nan van pekmi hna kha a ṭha ngaingai i anmah mipi ca zong ah ṭhahnem santlaihnak tampi um lai ti kha zumhnak ka ngei. Atu hi CDF Hualngo ram kan ti ko lai fawinak cun hihi khuasawm nga le khuaruk nan um ti bantuk kha kan theih i mah CDF Hualngo ram i ummi khua dihlak ah hin teh mah mipi uknak hi na ṭha tein nan kalpi kho maw? Sila atu mipi uknak nan kalpi hi mi hi khi a cheu bang hrawng lawng ma si maw? A dihlak khan uknak nan kalpi kho maw ti te kha pun van ka chim kho hnga maw? Khua 56 ah khua 48 ah kan fehpi thei. I tu dinhmun ah khua 56 ah khua 48 kan fehpi thei. A tangmi sisi a tangmi cu tek pu zei ruangah thla nan hei kelpi khawh rih lo a ruang a vum lai a ruang hna chim awk ṭha maw? Ah, khuahriak khat cu khi a tlun lam ZRA nih an ṭhingchungnak ram le hinah kiangkap te i khuahnih thum te. Cumi khuahnih thum hrangah tla hi nain ka rel duhmi a um. Ri le ṭio hi nesan si. Zo paohpaoh ei hawlnak khua si. Ei an ra hawlnak si. Cun a tuan ah rambuai hlan ah tla, Min Aung Hlaing nih aana ting hlan ah tla Rihmyo ne sung i ummi khua an si. A hrinhnam zong in an buai i an ra tel duh lo. Nain an ei hawlnak kha ri le ṭio si fawn cu. Cu lawng si loin ram zalennak hi ṭawhlan i rak hlawhtling tikah zalennak um tikah khami khuahnih tumte kha yangtin mi pung sungin an duhdan vekin khatlam ah an lut thei ding. Minung kan si, khuaruahnak kan thiam le cu hrinhnam zong i buai loin ṭha tein kan hnen ah an ra pupawng le a ṭha zet ding nain. Cun an ei hawlnak, an lut an suaknak kha kanmah hnen a si fawn. Khami ah Uchoyi Yanria le Tia Upri Sumuyi le dan vek tete kanmah regional government nih a tuahmi an ra thlun lo le upari ah a yiyu hmu um ding. Upari ah a yiyu hmu um le yang an rel lala ding. Falam mi si ruangah in hmuhsuam ti kha a si lala ding fawn i cu ruangah hrinhnam zong in buai loin Ṭha te Ochoyi Yanria le Patitia Upri Sumu i khati thil hnaṭuan kha a ṭha sawn ko lo maw ti kha an hnenah voi tampi tla ka sim rero ko. Cun pakhat lala ah Ṭawhlan Kala sinain kannih cu Ochoyi Yanria kan tel nawn lo. Ralkap thazaang in In ti ding maw? A ṭin a ram ah in in lutter tum maw? Lutter lo e, kannih cu ralkap kan si, kan tel nawn lo ti ruangah kha iang an siar nawn lo. Khakha anmah Ianglotu lam a phuaisi ni tla khakha kan hnenah voi thum voi li in rak sut. An tel duh lo ruangah ralkap thazaang in tihrimnak in nan fehpi pei maw? Fehpi lo e ka ti nain kan thei dingmi cu a khua pakhat ah kanmah inn ṭhokhantu um ve, nanmah ṭhokhantu um ve, zate lungawinak lawngin Ocho yan rian nan fehpi ding ti kha cu kan lekkhan lo. Kan ram kan demand area le kan control area sungah cu amah dan vek tein Tiaupri Sumui le Ochoyi Yandia le pat ding Pingai Chiangmai le pat ding in kan ṭuan thotho. Cu vek lawng si loin Hualngo ram sungah miphun kip an um. Miphun kip an um. Hualngo lawng si lo. Ngawn an um, Zangiat an um, Zahau an um, Tedim an um, Tlaisun an um, miphun kip an um. Kha pawl kha kan zoh hrang lo. Tu ah ka relmi khua pawl tla a ṭulmi Chiangmai Songshao hmuh kakuai si tiangin kan tuah thotho, kan tuahsak thotho. Inn ṭhokhan lo ruangah kan lam an ṭang lo ruangah tiin kan tantak lo midang vekin kan ti ve lo. Ṭha tein Chiangmai Songshao hmuh kan fehpi thotho, a ṭulmi kan fehpi thotho ti kha mipi nih kan thei a ṭul. Ya ti le a phuaisi pakhat kan hua ruang i kan ṭaihkhai duh ruang i lobby nih tuphan le thuphan rel ringring hi khavek a si lo. Miphun kip an um vekin kan thleidang lo ti kha hina ihsin ka rel duh ka lungawi. Si lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu bantukin chimfiannak tete na van tuahmi le cun nan lungput mah nam mah an van ṭhohkhan lomi, an van cohlang lomi khua hna cung zongah i thil ṭha nan tuahnak kong zong na van chimmi te kha i lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van nolh ṭhan ka duhmi si. Le tu hi ka vai si ahcun Hualngo CDF Hualngo area hi kan zoh tikah Mizoram hi ramri a si i ramri i pehtlaihnak hi cu hmunhma biapi ngaingai a si ti kha aho paoh nih theih cio a si le atu tiang ah teh pu khika ram ukhruainak nan kalpi ning ah khin hmunhma biapi tuk mi si tikah a dangdang in hriamtlai mipi hriamtlai phu dangdang hna sin khin teh buaibainak neme hmunhma kongkau ah khin buaibainak hai ti bantuk a ṭhihphaihnak hai ti bantuk hi a um maw atu tiang uknak nan kalpi nak ah hin? Ah, kha cu um e, um tiah cu aman ten kan rel ding. Tlang zet in kan rel ding. Hualngo ram hi Chinpi i Nesa kung tuai i ṭhuat paoh pakhat si. A hlan cozah nih Nesa kung tuai i Tayawi nih a rak ongnak sumdawnnak pi si. Khakha an duh cio ṭheo ko. Cu ruang i tuni tiang a ṭul lomi buainak suak rero mi si. Cun Mizoram thawn pehtlai ah kannih Mizoram le kannih cu ṭong bang, biaknak bang, culture, yinci hmu bang kan si. Cu lawng si loin Mizoram ramri lam i khua tampi hi kanmah Hualngo khua pawl an um. Kha tikah kannih kha ram hnih ah in ṭhen hmanh sehla miphun khat vek ah kan cang. Cu vek lawng si loin tui kan hnaṭuan kan thil ti kha tampi in bawm. Cun Mizoram cozah nih tla hi a hleice in kannih hi Kawlṭong kan hmang le cu a ti hmat in piuh lawng si loin tu le tu bawmhnak le thil tampi kan nei. Hnaṭuan tlaknak kan nei. Kan nei i khami ruangah ṭawlhai asu dang phuai dang par ah ninghngalnak le va nehsawhnak ah kan hmang dah lo. Kan hmang dah lo. Kannih hrangah Mizoram cozah kha a hran pate i iangtin kan rel ding va tlon le va rem rero kan ṭul lo cia. Cu vekin kannih ram hi tu rambuai sung hmanh ah kha sumdawnnak lamzin pi bik si. Iangkim zau paohpaoh hrangah kan ṭul kan poimawmi kan lak kan leinak si khami ruangah kha hina ah himi ram kha an duh cio ruangah ah ningzaknak thiam ningzak hna hmanh thiam loin hiti a long i inn lawng tummi si. Cu vekin kan ukchugi yandia lepat thei lo dingin a phunphun i a hnohsiat in peknak tla a si. Nan Yangkim hi Pyauhpri sumu le ukchugi yandia lepat theinak ding cu Yangkim a ṭulmi cu kan tuah vivo ko, dung kan sip lo, kan feh vivo ko. Khami thawn pattet in tonmi tete tampi a um. Driver pakhat kan palik lam le uchungi lam nih an kai. Falam mi driver si ruangah cumi ruangah khami ruangah an ti. A dik be um lo, a chon le vang um lo in mi an kai dah lo ding. Hinah ukchugi yandia le pat hinah ei hawl i himi ukchugi yandia hinah ram i dan le dun An thlun lo ruangah an kai ti kha mipi nih kan thei a ṭul. Hi ṭongkam thiam i rel ciammam vek ruangah thil kha vek a cang cuang lo. Hina Ochoyandia le himi Ṭiaupri Sumui mipi ukongnak kan tuahmi a ra nai hnok le khami a thlun lomi pohpoh kha cu khatin upari ah a yi an yu vivo ko ding. Yang ruang kan kai, yang tin kan tuah, yang tin cumi ruangah ti kha kan nih hrangah phisin a ṭul lo. Kan feh dingmi kha kan feh vivo ding. Hi na ram ah ei kan hawl si le hi ra ram dan kha kan thlun a ṭul ti te kha kai sim tel duh ka lungawi. Siseh kan lawm tuk pu. Siseh lawm ah hin a biapi ngaimi pakhat cu CDF Hualngo ram cu a fawinak sin tam deuh cu mipi uknak van kalpi khawh a si cang tikah hin ngunkhuai a khun timi tax lak ning kongkau ah hin teh ṭha tein nan kalpi maw? Zeitindah tax lak ning kongkau ah hin teh khi buainak tete hnahnawhnak tete hei ti bantuk um maw? Tax lak ning kongkau tete ah khan pu tlamtling deuh in nan rianṭuan ning kha mipi theih awk ṭhami hna ma si ahcun van kan hrawmh kho law kan i lawm ko hnga. Oh, a ṭha kha kha ka sim duh. Hi ṭhalpau dothlennak Nui U Taw Hla i a thawk ihsin kum thum tiang kha CDF Hualngo ram nih tax tax kan lak dah lo, a khu in kan kau lo, a hlu kan khan, kauhnak cang kan rak thei lo kum thum sung. Kum thum sung kha tu pawngmung ka hman lung fate pawl ti tla cu paisa an nei lo ti le in pek lo, kan nei ti le in pek. Khami sung kan fehpi lai ah kha ziang hmanh an rel lo. Cu vekin midang nih hi an rak kauh ṭheh. In soisel bik tu CNDF rori tla Laikua kauh, Tibual ah kauh. Ziang ruangah mah kauhmi rel lo mi kauhmi an hmu. Zawng nih a tokhak a hmu lo mi tokhak a hmu ṭheo. Khavek kan si. Hmundang an thil tuahmi an thil iang lomi tla ka thei ṭheh. Cu lawng so CNDF lawng si lo Zoland tla midang puai si zo pohpoh an kau ṭheh. CDF pawl a kau lo zo an um. Kau lo pakhat hmanh an um lo an kau ṭheh. Khami kum thum sungah kaunak cang kan thei lo kan nih a hlu khan lawng kan khan. Nan kanmah hnenah Lenek midang lenek kai a phoisi pakhat nih official in national tax a kauh. Poi kan ti lo ia te le ram hrang ah si. Cun kan fepi dan ding ah kha government a ding ding i hi ngunkhuai a khuin tax kha national nih a kauh dingmi si. Kan nih regional nih kan kauh thei tawk le government nih a rak tuah dan vekin kan fe ding. National tax an kau ding i regional nih kan kau thei tawk kha anmah tan hmanmi kan kau ding tiin kan fe. Meeting ka fe i nan ram ah a khuan tax nan lak maw ti lak lo ka ti. An zum lo. Pawisa nei zat ding an ruat. I i cu cal nan lak maw lak lo kan nih nih cu Peter i nih an lak ti kha an hnih suak i cun khan an cu a hi thil yang si um dan aw ka ti kan hruaitu le pawl hnenah ka thlen i midang dang nih an lakmi hnungṭha pawl kha kan sungsan an zo an zo i mi lakmi ṭheuvat hmanh si lo tungpung ṭapung hrawng in Government nih Chinland government nih national tax a khon hlan thla thum sung hi vekin kan fe ve ding tiin an khonmi si. Tax tabo tla si lo, a khun tabo tla si lo. Cun ah an hua bikmi Pawmung ka hmanlung ka an khon zat khan hua zet. Sile katama pawl ka sut ding. Tusan ah thilri man khung le iang lo tuat in Kali to Ṭiau ah thilri kuttum tiat kuat le thonghra an lak an ti. Cucu le chih le tuih a hmaanmi si. Cunaah khami a reltu tla Pitu Chu i phuai pawl si. Thil kan kuat ringring hi pawl hi hi pawl hi kan rak a hlu tla kan rak khan dah lo. Cun an sual tuk hremnak hrimhrim ah thla thum chung cu khatin kan khon ding an ti nain thla thum tla kim in an khon manh lo. An khon manh lo. Thla khat ṭha an khon ah an phun an ang an kiau an rak. A phunphun in rarak pawl nih kha an khon lo maw sile kan ihnak tamtam an khon lo maw? I khana ah raltlan a cawngpia in an niam sal lala an niam sal lala nan kha ka tama pawl kha khina kali PDM nin rak sit hina kan uchu i pawl nih an rak sit. Motor to man ting khat le thong 50 hlei nan lak lo ding an ti. Ting hnih, ting hnih le thong 50 an yang lo thotho. An khei de pawl hnenah nan rel lo ding tiin an lak thotho mi hrokhrawl pawl an si. I hi tax tabawi tax tabawi kan khonmi si lo. Cuman thla thum sung lawng ding si. I ya ti le Chinland government national tax a fe ding. Khami ah kan nih nih kan khon lo ding. A hlan ah tla kan rak khon dah lo. Mipa, pasal, ram zalennak hrangah ral kan do ngam le thuhman le thudik kan rel ngam ding. Mi thil tuahmi lawnglawng kha thlun in vui phan rero dan si lo. Khati an vui phan vivo si le cu cun ah khan ah iangza an khon ti tiang in list on ka rel thei. Kei nih. An khonmi i hmun thum i ṭhen i hmun khat man kan lak lo pi. Yang ruangah kan nih lakmi hi an ra hua. Anmah tla Laikua tlan khon i Tibual ah tlan khon i hmun dang ah tlan khon thotho i kan thei ve ṭhe ko si. I ya ruah mi mi khon mi lawng an mu. Ya tile kan lan lan lai yang lo vekin zong nih a tokhak a hmu lo mi tokhak lawnglawng hmu cu a ṭha lo kha ve kha cu dan si lo mi pasal kan thil tuah tawan yu mu tawan khan mu kan nei ngam tul ding si ka lungawi ka ding kha. Si si lungawi lungawi. Uh, Tech kong ah khan pu van hal chap deuh ka duh mi me nai kan hulai hrawng hrang kha social media zong ah a hong um pah mi cu Bualnel ram hrawng hrang i i tax lakmi kongkau ah khan i tlawmpal tete hna zong kha social media khan hong kai pah hong um pah mi kha mi mah le kap kha pu tlamtling deuh in van chim awk ṭha hnga maw? Ah, ka theih tawk ka sim ding i himi ṭawan lak tu hi pitu chu i phuai pawl si tax si lo so kho. Tax si lo. Cun hi nai cun fiang ten ka rel duh. Buannel tlang Buannel ram Hualngo ram kan ta tin hi nan ka rel lo. Nan a fehnak lamzin Tedim ram in a um ding kan nih lam in a um. Cun mi pungai ah Buannel ram a hrek kim lo deuh hi Hualngo ram si. Mi pungai ah. Cumi ruang kan ta kan tinak si lo. Cun Mizoram mitui kan relmi miphun bangawk, tong bangawk, biaknak bangawk, culture yunci hmu bangawk kan si vekin Mizoram nih an ngaisang mi pawl cu Buannel rih ti vek si. Zoh an duh ruangah a lamzin sianmi kha Hmunluah khua nih ṭawan lakin lamzin a sianmi kha JCB in an nor. An thianfai i mikhual feh tlung hrangah ei ding colhnak ding pawl kha ṭha tein an tuahsak ruangah mawṭaw pakhat ah India 200 Hmunluah Pitu Chungi nih an khonmi si. HPO CDF Hualngo ram nih kan khon lo. A khontu sawn cu in soisel rero i karlak i a miat rak ṭhuktu cu Lian Hnai CNDF pawl nih mawṭaw pakhat ah India 1000 1100 an rak dil daih. Kha vek dil rero fawn in soisel rero ning man sak lo maw? Kan nih nih kan khon lo. Lian Nai Sian Diam nih Buannel zo ding motor pakhat India thongkhat thongkhat zanga an khon dei sawn. Kan nih nih kan khon lo. Hmun luah pitu chu i phuai nih a lamzin kilkhawinak an riak an feh lawng siloin Buannel feh harsannak an tong le hmun luai cin motorcycle in an va bawm. An ei an din dingmi ṭha tein an tuahsak ruangah hmun luah pitu chu i nih lamzin pawl an rak thianfai sak ruangah motor pakhat ah India 200 an lakmi si. Cun khami a tlang Buannel tlang thawn pat tein a duhmi Kawlram lam in Tedim ram lam in an fe ding, a duhmi kan ram lam in an fe ding, zo soisel thei si lo pi. Masi masain ra rel rero a ṭul lo. A tak i kan fehpimi kha lekkhan ding, a si ṭai hi lekkhan ding. Soisel lawnglawng i rel rero ding si lo. Kha vekin cu maw yang tik hmanh ah ṭawlai i kan awng min dah lo ding. Mi tuahmi lawnglawng kan zoh i an siannak lawnglawng kan hawl rero le kanmah ah ṭuṭennak um dah lo ding ti kha ka rel thei tawk siseh. Ah, siseh. Ah, kan lawm pu. Vei ah a tax timi hi a ngunkhuai a khun timi hi tu cun na theih in theih bantukin kanmah Chin miphun huap e dothlennak cun tam deuh tangka hi ramleng lei in van thawh mi khi a si i atu mah khi a foinak cun ramleng mipi hi kan ba ngai ve cang. Caan tampi ahcun tangka thawh hna kan ba ngai ve cang tikah khika lei ah khin ṭha tein mipi in uknak an ser khawhnak ah khan cun atu bantuk i vei kha khun timi tax hi ṭha tein i kal kho sehlaw dothlennak zong ah ṭhahnem santlai si sehlaw ti hi i kan duh bikmi a si i bawmtu si hnga maw tiah kan hei ruah bia le nangmah na hmuh ning ah teh tax hi ṭha tein van lak khawh ahcun zeitluk tiang dah me khi khi kan dothlennak ah khin bawmtu si hnga, atu a khun timi hi zeitluk in dah ramchung lei ah hin a biapi si timi te kha nangmah na hmuh ning mipi nih kan hmuh khawh lomi tiang na hmuhmi hna na ruahmi hna ma si ahcun van kan hrawmh ṭhan law kan lawm ko hnga. Cozah pakhat le pannak dingah himi ngunkhuai a khuin tax a ṭul. Nain kannih Kawlram hlan ah a miakkhun kungtuai khun lungan khui hmanh rak tun lo i hiti menmen i um ram a si tikah mipi khami lancawng par i hruai dingin cu a har zet hrih lai ding ka zum. Ing a miat khun, lungan khun, kungtuai khun, ing khun, mi khun pawl dingin cu. Cun cozah pakhat lengnak dingah khami kha Kawl ṭong hei sang ta seh, khami a sin thleng ding kha mipi kha lettuai kho ṭul ding. Lettuai kho ṭul ding. A ṭul nasa ding. Cun amah theitawk Sipuakutan ne sakung tuai hrawng i tax le himi sipin khun tete in cu cozah pakhat dinnak dingah dinnak dingah cu a har ding ka zum. Cun mitui ka relmi lungan khun, kungtuai khun, ing khun, mi khun, sain khun pawl kha policy chiahmat i luanmio ne paoh paoh ah luanmio ne mi paoh paoh ah kan thok chih ding ti le cu a cang thai lo. Tapi lung a tain a ta, tapi ne lung a tain ta maw? Pi ne pumpi i kan tuah thai lo i kan duhnak tete i kan va tuah si le cu kha kha cu thil cang thei cu a si hrih lo. Khami tiang va thleng ding kha cu a duh sau zet lai in ka thei. Duh sau zet lai in ka thei. Ya ti le thuṭhimnak ah kanmah Hualngo ram sungah ram zalen ah a si thlang. Zalen ruang i kan hni an ra tuah le cu midang hmun dang an tuah thei hrih lo le cu thil cang thei rian lo si kha ka hrih in mipi le kanmah karlak ah khuatunak napi in suah ding. Cun mitui ka relmi tax a khuin kungtuai himi nesa sipuai a khuin pawl vek tla kha kan nih regional nih kan tuah dingmi si lo. National nih a tuah dingmi si. Khakha regional paohpaoh nih national nih kha tax a khon ding tete kha kan theithiam i tabaw ṭha ci tak i kan tuah thei a ṭul ti te kha ka hei rel tel duh i I a poimaw zen nan kan mipi nih an le khan theinak ding a sin cu a hla deuh lai ding. Si si Ya si. ti le kum 70 zik yang khun man kan ram ah a miat khun kung income tax kan ti pei cu vun ngui khun a thun hmanh kan um dah lo pi. Khavek thun loin tuni tiang kan rak um i khami level ding in cu a har zet ding ka zum kei cu. Nan khakha a poimaw fawn. Khami loin cozah pakhat lepat thei ding hi a har fawn. Ramhrek khat vekin a thing a phutan tit tivek le ṭuanṭhuai yarana yang hmanh kan nei fawn lo. A har zet ding. Ah, si. Ka dan si. Si si caan sau caan zeimawzat cu lak rih hau lai tinak kha kha si i a van fiang ngai ko. Vei a tek pu van hal chap ka duhmi cu tu Hualngo ram hi tahchunnak ah kan hnulei ah khan Tonzang peng i Hualngo khua tete hna khan ZRA nih veifang dip an hal hna hei ti bantuk te hna kha thawngpang kha kan rak theih pah i kha bantuk thawngpang kha a hnu ah zei bantuk thawngpang tal um ti maw zeidah thil a cangmi um ti maw mah kongkau kha teh tlamtling deuh in van chim awk hnga ṭha hnga maw? I Lo a neimi pawl a hmaanmi si. Lo a neimi pawl le lo nei lomi pawl inn khat ah a mal bik pawng 30, kg 3 maw? Hrekkhat khua kha cu buhhum kan ti pei cu fa buhhum in tin tin 50 tivek kha an khon i cumi ah anmah kurai nih an ra lo i biaknak lam upa pawl kha ṭawan an rak pek ruangah khin ah a sak tiang kan dawi i an kir sal i a takin cu an khon thei lo. An khon thei lo nain khavek i kan tuah tikah iang um lala ti le cu ZFU Zoland nih CNA le kan nih ca in pek. Tedim myone, Tonzang myone, kan ṭhingchung ne mi sungah kan khun phiauchiat um loin ralthuam thawn nan fe lo ding an ti. In ti la la fawn. Yang ṭawl ai maw kan tuah cu ka ti la. A um ko kha ka man mi si. An khol le cun doi ding kap tu le kan kap ko ding. Cucu kanmah dinhmun si. Si si si. Veite ka pu mati sia cun a fawinak an atu Hualngo ram hi Mizoram hi ramri si tikah khan mu Mizoram i si ṭhalo hei ti bantuk a dangdang a lutmi zong khi amah Hualngo ramri khin a lutmi zong khi mah hlan ahcun tampi rak um si. Atu zong ah hin tu ram a buai hnu zong ah hin khi um pah ṭheo lai ka zum. Kha bantuk khi teh amah CDF Hualngo nih maw siloah palik lei nih maw siloah pitu a choyi lei nih maw kha bantuk i Mizoram lei a lutmi maw khika lei hong lut dingmi si ṭhalo tlaihmi he ti bantuk thil ṭhalo tlaihmi he ti bantuk khi teh mah kongkau kha zeitindah nan dirhmun si timi te kha theih kan van duh ngai. Oh. I a tam tuk a hluar tuk. Si ṭhalo Muisiwa number 4 Seicuasi a tam tuk a hluar tuk. Theihtawp in kan suah. Khana ah chat kan nei. Kan hnaṭuan a rak si lo cio. Information kan ngah. A motor number thawn a hming thawn kan ngah i an thilri kan thlak thei kan hawl i kan kai thei dah lo cu kan nih cu. Voi hra voi khat nih kan kai caan a um. A tam tham ngaingai. Tam a cuai a cuai in hman a feh ṭheo. A cuai cuai in hman feh ṭheo. Khami ah cu a dik ah a biapi bik ṭawan neitu cu ukchu i phuai le palik lam an si nain himi si ṭhalomi muisiwa rittheisi pawl thawn pattetin cu a rem caan dan dan in kan bawm. A zoh paoh nih ṭawan kan nei. Cun Lancawng pathum a um. Tam tak i a fehnak tu hin ah Ṭiau, cun thlanglam a khuaming pawl ka sim lo ding hri in a saklam ka sim hri lo ding ia ti le khami ṭhingchungnak ding kha kanmah nih plan Ṭha te kan nei. Kanmah lawng in a ngah lo le CNA Tamali thawn khatin tuah dingmi tampi kan nei lai. I a tam zet. Tunai cu kan kai rero. Mizan ah tla khallam Assam Rifle le kan nih lam Seicuasi Yama an timi Seicuasi khallam khallam in kan kai. Ku si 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 hmung Siyuaci dip sungah an rak ret i khallam nih an kai i e khavek kan kai thlang a neitu khalam ah um. A dip rak kai hri lo nan nih lam ah tla um ve ding rak check u tin kha kan kai ve ve. An nih lam nih an kai tam deuh. Cun a milai hi mizan kha zan tlai an kai ngah chih maw ka thei lo i i an kai ngah chih ding ah cu ka ruat i a neitu kha. Khavek number 4 tla siseh kan kai ve rero ko. Nan kanmah ah malte a tui cung pang ah lu a chan nei mi tete kan nei hrih. Thilri kan check kan iang lo nak ah experience kan nei lo ruang i kai ngah lo mi tla tampi um cun a feh nasa. Hihi Kawl ralhrang kan do lawng si loin hi mui siwa hi kanmah ah kan do tel ding ti kha kanmah ah bylaw ah kan nei ciami thil si. Cucu Ochungi phuai tla seh, palik phuai tla seh, CDF ralkap nai tla siseh, hi cu thei tawk in kan tuan kan tuah. Kan tuah vekin a cu um lo si lo, a um ko nain kan beisei tluk in a cu um hri lo. A caan caan le cu khua ka ruat ṭheo. 92, 93, 1992, 93, KIA kan rak um lai i pha kan si sing i an rak ti i ni 50, ni 60 caan an pek i Muisiwa ṭuan pawl, a zuar pawl le a hmang pawl kan ram i sin suak uh, nan suak lo le tiin an rak ti. Khami ni 50, 60 a kim i an kaimi paohpaoh an kap that vek i kap that i himi hi remtir tla a caan le cu a duh um zet ka ti nain khavek kha cu keimah thu kanmah thu i feh thei si lo kanmah a tla mi khin a phuai si mother organization kan nei ruangah i a siatsuah tuk kan mipi lawng si lo Mizoram ṭhalai mino tla seh kan ram sung mino tla seh a siatsuah tuk hi Muisiwa nih hi hi cu zo paoh nih tla tuah lo a ṭha kham a ṭha ka ti ka lungawi. Si si mah si ṭhalo mah Mizoram lei kongkau Mizoram lei zong nih khin biatak te na buaipi mi le kanmah khika Mizoram lei va ummi ralzam lila hna ca zong ah kan thilrit pakhat a si le mah kongkau he biapi ngai mi si i nanmah zong nih siseh ṭuanvo ngeitu hna nih ṭha tein nan van tuah khawh ding ahcun ruahchannak kan ngei i pakhat te pu van hal ka duhmi cu CDF CDF dangdang nih khin mah Falam peng lawng si lawng ka dang hmun dang zongah kanmah ne me kanmah hmunram ah hriamtlai dangdang nan rak lut la lo nan tuah la lo hei ti bantuk khi tangka kawlhawlnak zong nan tuah la lo hei ti bantuk hna zong khi cathanh tete an van tuahmi kha a um pah len. Nangmah zong nih tampi na hi theih ṭheo lai ka zum. Ate Hualngo ram hi teh Hualngo area hi teh zeitindah mah kongkau ah khan nan kalpi ning si hriamtlai dang luh ngah lo hei ti bantuk le tangka kawlhawlnak tuah ngah lo hei ti bantuk kongkau khi policy hna nan ngei ve maw zei bantuk dah khan nan kalpi ning si? Policy zong in cu kan nei cia lo i kan kham ve ko. Kan kham ti tla. Hi cu Tamali nih kha himi ṭio le rih himi Hualngo ram kan iang lo tikah Luamiao nemi a zalen tikah kha Uchu Yandia fehpi theinak dingah phuai dang rengreng tarin pu loin zo phuai tla siseh zo phu tla siseh tarin pu loin uniform thawn ralthuam thawn lut siang lo dingin kha order thuk cia kha kha cu CNA nih tuan in maw order a thu i kha kha kan policy a ya cu si lo ya ti le kha ti le net thawn uniform thawn lut le buainak a tam a hleice in ṭio le rih ya ti le zu le iangkim a tamnak si. A ram neitu nih cu iang hmanh ah kan siar lo nain mikhual hrangah cu an celh lo. Zu le iangkim a tamnak si. A man a fawi fawn. A man olte fawn. He nainganchia zu man khung pipi tiangin a kim ṭhehnak si. Kha tikah lenekain le lenekain zu ruangah buainak tampi a suak theimi si ruangah ralring tein khakha cu kan kilkhawi. I Cu ṭin in tarin an rak pu cia le cu siang lo a um lo. Puh lo i ra i zuan ra zaw i buainak an tuah le cu kan le khan riai lo zo phuai tla se kai si mai. I thil dang ruangah si cia lo kha cu amah nemi an i ṭha ah ralthuam keng uniform thawn cun hrekkhat phuai pawl cu khati zalen ten kan rel le kan pi tu chu i ah an ra rolo ringring. An ra rolok ring tum ringring. I cu ruang i kan tat hrimi kan si. Khavek an i ṭha punghman a chia ve ten cu ka rel cia vekin a tuan lam ka rel vekin kha. I CNA le kan nih cu khuasung um ding ralkap cu khuasung um dan si lo pi. Mai a ral tampi um. Mai kan fe vivo ding. Uchu i punghman le pat theinak ding i rei lo te ummi kan si ko. Tu tla tu i vek si le cu rei kan um a ṭul nawn lo ding. Palik le uchu i phuai pawl nih ṭha te nan fehpi thei tlang ding. Ralkap khuasung ralkap khuasung um cu buainak si. Khuasung lawnglawng um cu a dik thei lo. Atu na van ti bantuk khan atu Hualngo area cu a zalen cangmi a van si i tu mipi uknak zong kha ṭha tein nan van kalpi khawh cang si kaw. A fawinak cun mah Hualngo area ah khi SAC kha kah ding doh ding kha an um ti lo. Le atu kan ram Chin ram dothlennak kan zoh tikah hin hriamnam a tlai ve ko nain khi ral a do lomi kan ti la cu ral a do lem lomi a um sawsawhmi hriamnam i tlaih i um sawsawhmi kha an um len hna. Khi bantuk khin mah CDF Hualngo hi te namah ram nan area ah kahdohnak va um ti lo hmanhsehlaw ka dangdang ah khi Chin ramkulh zong siseh cun Lairawn lei zong khin siseh law ral nan va dohnak te hna khi a um maw mah kha kha tlamtling dawh in theih kan van duh ngai pu. Um e. A tuan ah kanmah ah sanit cia ding kan phuaisi sung ral kan do hlan cu Hualngo ralkap cu ral do ding i ding an si lo in rak ti. In rak titu pawl kha tu ah ral an do duh nawn lo la lai. Hualngo ram ah Kawl ralhrang an um nawn lo. Tu Thlantlang ah kan ralkap an um lai. Thlantlang ah hi CDF Zangiat hi anmah le anmah hi a tuan kanmah vekin low profile in an feh tikah kha cu tluk an iang lo. CDF Zangiat hi Chuncung ṭaihpuai sin kha tu ni tiang CNA thawn ral do tlang. CDF Thlantlang, CDF Zangiat le kan ni Thlantlang ah kan um lai cun Kawlram lam ah tla Khaikam College khan ah tla kan tel ko. Tu fangte hi kan nih kan cawl hri men i maman te nan le yang yang maw thawn cun kan Chin ram zalen hlan lo kha cu kan do a ṭul. Ṭul le thlanglam Laitlang lam ah tla kan suk ding. A ṭul an ti paopaoh. Ka koi wanji ṭha sin anmah order vekin anmah command tangah kan feh. A tuan ah tla CNA command tangah kan feh. Thong hnih le 22 February ni 16 ah one command one control one order in kan feh zo. Cu ruangah national anthem khat tong in national flag pakhat khati femi kan si. Kan ram ah ral a um lo hmanh le kan Chin ram hrangah Kawlram hrangah kan feh vivo a ṭul hrih. Rei hlan ah tla kan feh sal ko ding. I kan ram sungah lawng ral kan do ding, kan ram sung lawng kan kilhim ding ti thinlung kan pu lo kan nih cu. Kan thok i sin kha Chinland zalen hlan lo kan do ding ti kha si. Nan hi ti a hlan vek CJDC san lai i ti tan mah thawn common deuh mi i in ra sawm i va feh ti vek kha cu a si lo. Ya ti le kan nih cu common pakhat tangah kan um. I a ṭul an tinak feh in fehternak cu kan feh ko. Kan feh vivo ko. Tu tla Thlantlang ah tla kan um lai ko. CDF Zangiat le kan nih kan um ko. Ṭulnak nak Chin ram sung a ṭulnak i feh thei kan si. Ti kha kan nih CDF Hualngo ram le HPO nih a fehpi dan si. Siseh ka pu ka lawm. Le pakhat te ka thinlung a um ngaimi te kan hal lai i leh awk a ṭha le ṭha lo cu nangmah van in tuak te ko law. Kan hnulei Lairawn lei kahdohnak hrawnghrang ah khan mah CDF Hualngo zong kha i an i tel ve ko na khan tlawmpal ah khan an kir ṭhan ti bantuk kha kan theih kha biadik a si maw si lo si lo ah zei ruang ah dah a si hnga timi kha van theih khi kan duh ngai i makha chim awk dah ṭha hnga maw? Si e, a hmaan. Khaikam le College donak ah kha kan tel ko. Pathum tla hma kan pu. Ralkap pat kan ralkap pathum tu tiang sizung an um lai ko. I kan ko tlung sal. Cun le Thlantlang tla seh, a dang tla seh kan ko tlung ning ka ti nan a ṭul nawn lo i. Tuan ah kha CNDF an army chim nih in ra biak. Ṭio ah zun ong zung kan ong duh in ti ngah lo dan si lo ka ti. Ṭha tein ka rak el. A kan siano pu le pawl an umnak ding inn a ṭul ruangah a si ti. Civil vekin an um thei le cu kham awk dan si lo. Nannih cu khami nan yang lo ding i bodyguard nan ti ding i mi pahra 20 hrawng ralkap nan ra ret ding i hina ah Uchu yan dia kan fehpi mi ah nan rolo la la ding i khavek cu a cang thei lo. Tu an um dan vekin i ayatta vekin um thei le an um ko i um khami um le cu yang man buainak um lo. Ayatta vekin nan um tum lo la la ding i a dik lo ka ti. Cumi hnu ah a rat ti la la i i ralkap cawlnak ding hrangah inn kan sang duh. Tu tla nan cawl ko si, nan inn nan sangmi um ko. Uniform thawn meithal thawn cu kan duh lo. Hiti ayatta vekin nan um kha cu yang man kan nih nih kan kham thei tla si lo, kham dan tla si lo. Ya tile uniform thawn nan um ding, meithal thawn nan um lala ding. Cu lawng si loin CJDC san lai ah Victoria ah CNA nih ni a pek i Victoria CNO ala nan tar. CNDF ala nan ala nan tar. Kan policy a bang awk lo. CJDC san lai ah cu silung nak ding ah tiin CNA nih tabo tha ci cin an rak le khan. Tu hin ah cu uchung yan ne kan feh pi thlang zia ti hman kha kha cu kan le khan thei lo ka ti. Cu lawng si lo. Himi hi nang le kei rel ding si lo. Tlunlam kan nei ve ve. Kan pahnih nih rel ding si lo. Organization kan nei, kan pute kan nei ve ve. Anmah tein rel ding si. Policy a bang awk lo. Kan policy nan policy a bang awk lo ruangah hihi kan pahnih sung phiat thei si lo rak ti re hlah. Nan rak ti si le cu buainak nan hawl ah ka tam hmat ding ka ti. Eh, ka theithiam, ka theithiam kan ra ti re lo ding. Ṭul, eh, ṭul le kan pu le pu bia ko seh tin kha thu kan tawp. Cucu Khaikam lam, Kawlei lam operation kan feh sungah kha zan ah dai te nan rak a thup te nan rak um. An um ti kan theinak tla an rak thleng zan ah karaoke hina kha Nesa City ka buainak tam lo nak ding kha zan nai pakua hnu lam zu dawr le thil dang kha kan siang lo. Zan ah an rak thleng zan ah zinglam pakhat tiang kha karaoke an sak an rak ciammam tikah palik nih an mating ka an va zoh tikah an man rak si. Ralkap 11 thawn an ṭama tung ṭama mu Lian No Thang nih a usi. Ṭha tein va sim u hihi an army chief thawn tla kan rel ciami si. Hihi dan si lo ka ti. An va sim an chuak duh lo. Ruangah ṭha tein ṭama li ṭama mu thawn kan ko. Lieutenant Colonel Ceu te thawn Lian No Thang kha kan ko. Kan ko i ṭha tein kan sim. Ah, Defense Council nih to ding in ti ruangah ka to ṭul ti zong in ti es mai mai a ka ti. Yang bik ti la cu mi rawl suang cia inn neitu thei lo i a thup te ei tum vek an bang ka ti. Ṭha ten luji san san in ka sim. Kan pu ten phone so phone sak ṭul lo khana an GS kha hilai hina i kan AGS GS pawl nih an phone tikah kan theipi lo an ti. Theipi lo ti awk ṭhe ah a suak lala fawn. Amah Lian No Thang nih le kan pute nih kan biak fel zo va feu in ti ti si fawn. Ṭha ten chuak u le cu nan army chim hnen ah tla ṭha ten ka sim ciami si pianna nan hawl ah cang ning ka ti kan kan army chim nih a thei lo ti. Ah, Defense Council nih sungphialmi army chim nih thei lo cu Nan nih hi ṭawan yu mu ṭawan khai mu nan nei lo nei ngai mi thuk tum lawng nan si ka ti. A mi thuk ding lawng lawng nan hawl hi vek hi ti nawn lo ka ti. Australia cu kan suak ding ti. Zing ah kha an suak lo lawng si loin kha ralkap an rak ko bet lala. Ralkap an rak ca bet. Anmah nih cu an media pawl nih cu inn a thon in rawaing ruangah ralkap kan ca ve tawk tin an hei rel cu thuphan si khakha thuphan. Mipa cu khongsong pakhat nih cu ṭawan yu mu ṭawan kha mu nei ding kan tuahmi cu tuah tuah lomi cu tuah lo si mai. Kha vek i ṭongkam thiam i khi mipi. Alawm zum interview ka la nei lok aw. Aw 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 ka la hman hri deuh lo nakin ka ron biang cu. I hei mipi mipi i Kawl ṭong in mya yi chu chop ṭul maw kan si? Kan tuah cu tuah tuah lo cu tuah lo si mei si. Khatin ralkap an rak ca bet ruangah a hi cu a cang thei nawn lo tiin Senator Mali le kanmah nih ṭha tein kan iang lo i suak ding kan tuahmi si. Tu ah tla len hna ah khuathlir ah khami ruangah ṭatching an ti awk i inn an phih awk a poi lo. Nain khuathlir i an tlangval an tlangval i an an tuah thil an tuah dan ve an ra tuah sal le cu kha cu buainak an hawl ah ka let ka tamat ding. Ya le an ra um. Pastor tiang in an ti buai, mi vak vel an ti buai. An rak ngiar. Tha ten official in ka sim lala zo an army chief hnenah. Kan ram sung an um i khap vek an ra tuah le cu tu hlan vekin kan dawh nawn lo ding. Voi tam tuk tu hlan ah letnet thawn mipi ah kanmah ah ralkap thazaang thawn in rak nor zo. Voi tam tuk. Khavek caan kha a cem zo. Kan mipi nih khualtlawng tlungvak khuate nitin lo i an thlai hna thlaira hang hna hangra phur ṭio ra zuar pawl le khualtlawngmi pawl an ti buai vivo si le cu kha cu sorry ka rel cia sorry. Ṭawhlai hi tuah si lo mipi Kawl ralkap an um nawn lo. Khavek i gei buainak an tuah i mipi an iang lo le cu kha cu buainak an ra hawl ah ka tam ding. Tu hlan vekin inn aa thawn letnet thawn voi ziangza si kanmah hnenah kan sakhan ah kan mipi ah an rak tuah. An ni a thla pawl thawn kan ei ṭheh. Khavek an ra tuah sal si le cu an tuah sal si le cu kha cu buainak an hawl ah kan ret ding. Buainak an hawl ah ka rel lawng si lo kanmah hmanh a ṭul lo khuasung mipi nih an sim ding an vuak mei ding. Khakha kan um dan si. Khatin kha fiang thei pe maw? Atu na van chimmi pawl ruangah khan maw Lairawn i ummi kha an van tlunnak kha si mah zawn te ka biahalnak he khan a van i pehtlai maw ka pu ma kha? Ka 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 rak sim tel lo. Khami ah kha kanmah hin ah a tangmi kha iang kan ti ding sisi kan feh tikah kha nauchian in a kan ret ringring ko. Bia ti le amah siandip thawn lila laklai operation kan feh lai mi 50 leng in ra iang lo i sialam ah kan tong a zo. Laklai operation kan feh kan feh ṭhe cu nan nauchian in a kha kan tam lem lo. Khami laifang te kha tui an duk rapi ta thang i ho in mi 50 leng in in ain ra pia i nan kem sung in ra lut ding ti a nai nin ra ti thotho cu kan rio khami man kha July ni 12 si kha nikum 2023 July ni 12 ah si. Ra hlah aw, na ra le cu a poi ding ka ti. Main Kun pawl kan tuah ciami pawl ka tinung thei ka tin sialam ah kan tong aw. Kha ve khan hmang tuk cu. Cu ruangah operation kan feh tikah nauchian in a kan ret ringring. Tu tumi ra yang lo in an phih bet tla nauchian in a kan ret mi thawn poi lo. Nan khami thawn taihsai hmuh ti ka zum ve lem lo cu. Zoland nih mi 20 ṭiau phiat kan duh. An ra ti e, len ne thawn phiat e, phiat u kan rak ti. Khoi lam lam mi 40 le ti kha. An ra i ṭiau phiat tum lo, ṭiau ah inn ah piah in zan tiang kha khuasung an va ruangah a hit tluk i tu hlan vek i an sauh chu thotho vek an zia thotho te i Lennet in a thawn piah te le ti thei lo kan si ve lo pi ka ti kan ralkap ko tlung ka dil i ka ko tlung a ṭul le hi lam ta pawl ka ko tlung ning ka ti zolen kha cu an bek sal i a ṭul nawn lo. Curuangah operation tla kan peh sal thlang ning. Kawlrawn lam operation tla. Si si si. Siseh ka pu ka lawm. Mati sia cun pakhat te ka sui har ngai mi van van hal chih ka duh mi cu atu Kale le Rih lam Ṭio lam lei khi vei ah khin khika lei Mizoram lei cun khika lei khin Bangkal vei lei khi Pakistan lei va luhnak tiang zong ah khin khika khi vei zeite lam ṭha ngai a si. Mah khi vei ah pakhat te bia ka theihmi hi biavaivuan zong a si kho i AA nih khin vei ah khi Pakistan lei khin te khin Middle East lei i si ṭhalo a rak zuarnak lam pawl khi atu khi a duh ning in a hmang kho tuk ti lo i mah ṭio le rih lam khi hman khi a duh pah ti bantuk hna khi bia vaivuan khi um pah le mah kongkau khan te pu nangmah na theih mi hna na hngalh mi hna um deuh el ma? Thufiang ka sim thei lo i keimah nih tla ka zum zetmi si. Himi lamzin pawl maw? Hi AA nih hi lamzin a rak hawl le ko ding. A rak hawl le ko ding. Ya rua ti le mah Chin le Chin huat tuk ruangah AA thawn MOU va sign tawk kha tampi kan rak um ve fawn i hi lam ah tla kha ruangah Muisiwa Lancawng ah hi hman nasat an rak tum le ding cu ka zum. Ka zum zet. Nan yang tet ti yang a ṭho ṭha man kan nei fawn lo i maw ral ṭha zet i va rel ciammam ding cu ka ngam lo i nan ka zum zet ko kei tla. Ka zum zet ko. A caan pakhat kan hngak hri pei cu. Si si si. Si si. Vai khi atu khi ai nih ral an tuk ning khi kan van zoh ahcun mu puna theih ko lai. Atu operation biatak te an van thok hlan ah khan Phakan khi lungmen sung chuahnak anmah Kawl ralkap ca zong siseh anmah KIA ca zong siseh tangka tampi an hmuhnak si i mah Phakan khi atu khi an lak hmasa an lak hmasa upa pawl kanmah Chin miphun chung upa cheukhat he ka chawnh hna an ruahnak ka hal hna tikah khin kanmah CNA CNF caah hin tangka hmuhnak a ṭha bikmi cu atu Palewa Kaladan Simaiking khi a si ti kha si i mah zawn te ah khin kan pu le he an rak hnufual deuh maw an rak tlai deuh maw si hnga ma khi khi a fawinak kawl van hlan so let um hu kan rak lak khawh lomi e hlan ah ma khi khi kan rak luh khawh lomi khi mipi nih cun tin kan ruah sawhnak cun kan lung a fak ngai cio le ma khi nangmah nih te khi kong ah khin zeitin a chim dingmi van ruah dingmi na van kan ngei el ma? Himi ah hi rel ding tampi a um ding. Nan kan rel lo le a ṭha sawn ding i ya ti le thil rengreng hi a cawng a miumiu a um ve. Harsatnak tampi a um ve. Khami ruang i kan rak tlai deuh a rak si le tla a poi cuang lo pi. A Kawl cozah Kawl ralkap hmanh kan do i kan neh vingvo i a ṭul i ee thawn do awk ding si le cu iang kan ṭi ding um si ko lo maw? An nih hnak i a let i cakmi Kawl ralkap hmanh kan neh vingvo kan do vivo thei le cu kan nih Chin nih iang si kan ṭi ding um. Nai hnok bikmi cu Amyota Tesa Phau AA thawn naukuai i pe u pek pawl kha a si bik i a che ti lo. AA AA hnak i tummi Kawl ralkap hmanh kan do rero AA cu iang si kan va khiar ding um kan ram si kan ta si kan lak le ko ding kha cu kei cu ka thinlung a um. Hi lam ah Shinlin ding Shinṭhe le cu kan nih ralkap pawl ca khalam tiang i ṭum ding in ready in kan um cia ringring a ṭul ti kha kei cu ka pian sin awk dan si. Cun a e e a yang vek in media va yang lo ciammam hmanh sela AA ralkap hi thongkul an kim ding hi ka zum thei lo i. Thongkul an kim lo ding i tingkhat leng a ummi a Kawl ralhrang he an nih hnak in le ne ralthuam le vanzam neimi hmanh kan do rero i a e e do ngam lo ti tla cu a a tik cu caan kim le cu kan ne tuk ko ding. Kan do thei kan neh thei ding. Ya te le cu AA cu miphun pakhat ve men lawng an si. Khakha mipi nih kan hngilh lo ṭul. Kan lung a fak kan thin a na ti Facebook le yang le au hrang kiau rero hnakin kan tu le kan fa pawl ramsung um laimi ramleng tlanmi hina raldo ti i ramdang i ralzam tir rero Malaysia ramthumnak ralzam tir rero loin kan ram kan kan mipi i yang lo dingin kan mipi hrangah kan lut sawn dingin kha thathonak dingin kan sim sawn ding si lo maw? Kan thinfah kan lungfah kan thin na cu ti kha ti ti rero hnakin cemi than pehtlai thil pakhat ka rel ding. Hi ṭawlai i hi dothlennak uar zet vek i in ra buaipi in ra luhchilh ngaingai fawn lo. Kan ralkap pawl a ṭhin ci vek i ra i a neta bik ah kan ralkap pasal an fir sak ringring pawl fala pawl ka hua zet cu ke pasal ding ah. Cavek cu bantuk cu a um um a si pu. Tuchan fala tam tak. Ralkap lut ngam lo, CDF ralkap le CNA lut ngam lo. Ralzam khi tluk tam la laka pasal an hmu an pa pasal ṭhit ding an hmu thei lo rua maw kan ralkap pawl pasal ding an ra fit sak ringring theu i a poi na sa hi hi ningzaknak cang thei su ningzak sal ṭha ding cu cu hi na an ma social media le an Facebook ah cu hi to lai hi an buaipi zat cu an buaipi zat i kan ralkap pawl pasal an fir sak ringring Ka veng nu na pawl kha ka hua sawn kei cu e nak man in kha pawl an tam lawng ah e tla se zo kawl ralhrang tla se kan ne thei ding cu pasal har zet si ding ralkap lawng pasal na fir sak ring ring. Cucu soft soft power rori cu wal. An An ra buaipi an ra phuro tir ve zet cu to lai i himi dothlennak an ra phuro tir ve re ra ne ta ne ta kan ralkap pasal an fir dei re. A si ngai si ngai. Ah, siseh ka pu a dang deuh te van kal u sih law atu hi vai ah SAC nih sip-hmuh maṭham nei ah timi phung a thanh hnu ah hin atu CDF cheukhat ah khin an vei ngai. A vei lutmi pawl khi an tam ngai i mithar a lutmi pawl khan tam ngai. A fawinak cun a naih bik i kan chim si ahcun amah CNDF zong kha anmah nih ṭha tein an thanhmi si ko caah video tete hna zong anmah an phawtmi si ko caah khan amah CNDF zong kha vai ah a lutmi tharmi tete training an piak tharmi te hna kha a um ngai len ti kha kan van theih. Mah kha mah CDF Hualngo ah hin teh mino a hang lut tharmi ti bantuk kha tu hi zeithlan dot um pah maw? An um ko. Tu tla ten ran kan thok zek sal. Nan tha ten hei ruat tu la. Midang ah miphun dang taingin-ta dang le Kawl ah cu tam in an tam ngaingai ding. Kan nih Chinmi cu khami nih kha cu tluk tam cu a tu te cuang ding ka zum lo ee. Ralzamnak ding Mizoram ṭha tuk kan nei. Maw ka do ve ding ti nakin ka zam ve ding ti lawng kha an thinlung ah um i maw. Miphun dang hi Kawl le Taingin-ta dang ah cu a tu te zek ding kan nih Chin ah cu za ah pahra hmanh hin ra lut ding zong lo kan nih tla tin kan thok sal zik thlang ko an um ko khami ruang ah cu nan a tam sawn hi na kan rak sisit deuh i kan rak zoh tikah khami ṭi i tlan hi tu hi malte an dem deuh i nikhat ah mino 70 po an cin hrawng hi Mizoram lam an kai. Nitin 60 70 hrawng kha. Khan ai cu ka sik piak. Do an tum ve lo. Do an tum ve lo. Khami kha aman ten kan rel le kum 70 leng Kawl nih Mahalu Myuji Wara in in rak uk ruang i khavek thinlung pu ah ka ret. Khakha kanmah mimal pumpak tiangin kha kan thinlung ah kha ṭawlhna i kan tuah thei a ṭul. Kan tuah thei a ṭul. Nu le pa nih tla seh, mimal pumpak in tla seh. Kum 70 leng Mahalu Myuji Wara in rak uk dan kha khami nih a kentelmi si ka ti. Si, pu voikhat te ve bia van ha chap ko rih ning law. kahdohnak zong ah hin nangmah pumpak in na va i tel lonak zong cu va tampi lai nain ralkap lei ṭuanvo latu na si tikah kahdohnak kongkau thilum tining khi tampi in na hmuh na theih ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei i one comment mah le mah le CDF zong sia CNA zong sia mah le comment cio tein kahdohnak van kal tikah khin kan tonmi poipang tete harnak buainak tete zong khi tampi um kho men. Ka chim duhmi cu one comment i kan kal lo ruangah kahdohnak tete i buaibainak maw siloah sunghnak maw siloah pakhat khat thil kan tonmi te khi tampi um ṭheo lai tiah ka zumh i mah bantuk kong te hin ka pu na theihmi um si ahcun one comment kan kal lo ruang i thil poi kan tonnak tete kongkau ah khin na theih hngalhmi um si ahcun van kan hrawmh kho law kan i lawm ko hnga. One command hi voi tam tuk ka sim zo. Vaurawng ah tla siseh, Global Chinland Club ah tla siseh, voi tam tuk ka sim thlang. I one command hi kan lekhan a takin kan fehpi ngaingaimi hi a mal zet. A lekhan cu kan lekhan ṭheh hai i a takin kan fehpi tu hi kan mal zet. Ka thei sual lo le cu kan nih KKG, CDF KKG maw? Cun CDF Zangiat ram, cun Tedim PDA pawl, cun tuhnu cu Thlantlang drone team hi an ra tel ve ringring thlang. Kha pawl nih hi a tam bik kan feh i command pakhat tangah ral kan do ṭheo i a dang kha cu voikhatnak ra tel cun tawlsal a caan ra tel cawlsal ti vek lawnglawng kan si tikah kha a hlawknak ding le a cu umnak ding tampi kha a um loin ka hmu. Cun one command i feh ding in tu le tu ka rak sim ka rak ka rak aupi dah zo. Aupi vingvo tla ka tum nain nan pakhat te CDF hrekkhat ah one command i fehnak ding ah hi yang si harsatnak an nei ti hi puanpuan linlin in ka thei cia lo ruangah napin ka sim ngam lo. Yang si a hanṭa um maw? Yang si a hanṭa um ti kha anmah a ṭuan i fiangte ka thei lo ruangah napin ka sim ngam lo ṭheo. Ka sim ngam lo ṭheo. Ral kan ne duh ngaingai le cu one command i kan feh a ṭul. Hi na mother organization mi khin a phoisi kha amah in titan in a feh mai ding ralkap kha cu command pakhat i kan feh paoh le a cu a um lawng si lo ol ten ral kan ne ding ol ten ral kan ne ding kha kha a feh dan si. Hi a poimaw zet nan hihi one command hi maw a poimaw zet a poimaw zet. Mah zawn te khan van chap ka duhmi cu pu tahchunhnak ah Taingen kahdohnak hei ti bantuk cun Lailenpi laknak hei ti bantuk tete ah khan one comment i kan kal lo ruangah khi one comment kan van kal lo ruangah khin tlawmpal tete harnak buainak kan tonmi tete kha a rak um pah ti bantuk kha kan theih ka theih pah i mah kongkau te kha ka pum kha kha zei bantuk dah a si timi te kha pu van chim kho hnga ma? Aman khakha i ya te le typoi pakhat a the ve tan typoi tung ta chet hi kan ni chu kan nei ring ring a ne chet a ta chet khami a te sei rel ka du hri lo deuh e ya te le hrekhat phuai tampi hi ralkap pungsan nih an phoihsi hmaisa awk a ṭul. NGO vek si loin maw? Letnek kan kan si, ṭawlai kan ṭuan, CDF kan si, army kan si lo ti hmanh sela ral kan neh duh le cu phoihsi tam tak hi NGO vek i phuai aw loin ralkap vek i sanit ta cia phuai awk i muanman tin nan pek awk vivo kha a ṭul. Ṭul. Khami tikah khavek tete ṭaipawi pakhat ṭhe ve ten kan ka tel maw tel lo maw kan tel maw tel lo maw khami ṭaipawi tungta chiat hi ka neihpi ringring. Pian le tungta chiat maw ata chiat ane chiat yang si rem ṭul mi um. Khami ah tu i common pakhat i pung hman tu kan feh dan ah tla kan nih cu khavek ding ruangah kha tindan hi i kanmah ten kan pek aw nawn lo. A tuan lam voi hnih khat lawng kha tu hnu tindan rengreng cu CNA Major Thang Mawi le Captain Win Bu nih an ra pek. Ya te le Tattat i muman te nan ṭul nawn lo dingin common pakhat i feh theinak dingin cun aman kan mah aman lu a chiat um lai. Tu ah NCO kan timi aya khan a chiat maw? Kha pawl te nan pek ding. Cun ayashi te nan pek ding pawl kha duh vekin kan fehpi thei hrih lo. Khami yang lo le cu ready kan si mai kan nih cu yang ti vekin tla common pakhat tang a ṭha ten kan feh thei. Kha vek a sin tiang kha CDF tampi kha a ṭul. Ṭha ten hei ruat hai sela CDF hruaitu pawl hi nan ka sawm duh i kanmah le si in a cia kan pawng khawm ṭheh i CNA thawn kan pawng i common pakhat in ral do sela Chinpi nih khoi ralhrang nih a tuar ding. Khoi ralhrang nih sin kham thei ding. Cu vek rori in khoi AA nih sin kham thei ding. Ya te le kan nih Chinmi cu Pathian nih ral do ding i sin ral do ding ral do ding rori in tuahmi vek rori in Chinmi cu kan nauhak ihsin Chin nauhak hi an suak thok ihsin meithal uar lo kan um lo pi meithal thawn i mi meithal thawn i nungmi kan si. Tha tein anmah CDF tam sawn tla an hruaitu an organization lam tla seh defense lam tla siseh hina ihsin ka sawm duh sawntu cu Lutu le si kan inn ah cio vekin common pakhat tangah muanman tein nan thawn ka i iang lo i common pakhat tangah kan feh thei le Chinland sung ummi khoi sakhan, khoi ralkap, khoi miu nih si in kham thei ding. AA nih ta khoi iang AA nih iang tin in kham thei ding. Khami te kha ram hrangah hei ruat hai sela nan anmah ah iang si harsannak an nei cio iang si aa nechat an nei cio cu ka thei lo. Common one common cuan le khan cio ṭheh ko. Nan i sising i pakhat hrang i ra a ṭhe le kir sal ti vek kha cu midang thleng sal tikah kha i aa nechat tampi a um sal ṭheo. A meran ṭat pakhat vek i ral do le a ko tik i ra i do ṭhe le tlung sal mah le iang lo vek i feh ti vekin kha cu malte aa nechat a tam hrih ka ti. Hrih khai hmuh ti vek te a tam hrih ka ti. Si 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 khu ka lawm. A si ahcun atu hi kan theih bantukin AA nih biatak an van nawr i atu khi khuapi zong cu an van lak thluahmah khatlei kam ah KIA zong an van nawr thluahmah ve. Cun KNLA, KNU zong an van nawr thluahmah ve tikah anmah bantuk a ngai operation van kalpi ding ah khin Chinmi kan dirhmun nih hin atu hi a phan maw a phan tiah na ruat maw? Anmah bantuk operation nganpi van kalpi ding ah khin zei bantuk tiang dah mipi zong kan ralkap zong i timtuah le thazaang chuah rih kan hauh timi te kha mipi nih kan thei fiang lem lo i nangmah ralkap pakhat dirhmun in zeitluk tiang dah kan herh rih timi te kha van na van ka chim kho hnga maw? Keimah pumpak ruahnak ah cu kan phan tuk eh. Kan ti thei cang kan phan tuk. Ya te le ṭawhlan ya yan tu le na ku le na ti si. Kan do kan lak ding i a pung vivo si. Pung vivo si. I thok tla cu ka ti. Thok tla cu ka ti zet. E na kan pu le kan hruaitu le pawl hi khuan ruat sau zet i a ṭha. Khuan ruat sau paoh le thil ti sual mi a mal. I ngeh ding, ngeh ngia ding le ruat ding tam tuk an nei. Keimah vek thinlung cu pu ṭheh hai sela cu ah la cha me ṭai me ti si men ko hi ma. Annih cu khuaruah tam tuk an nei i khakha thil ṭha si. Cang sual lonak thil ṭha si. Nan khat lam ah rel le khami kha chan sen hmang la lai. Lungrualnak khi a har zet. A caan le cu lungrualnak ding sen cu fa kan fale thu thu zum lo nu le pa thu zum duh lo tla a ṭul le cu kan vuak ṭheo vekin kha vuak ṭul cu vuak ve ding si ko lo maw ka ti ṭheo kha ti rel an hua zel lala ding i khami te lawng kha an an edit ding an theh lala an iang lo lala ciam cha ding si thurel ta ralring ṭul thei zet so ko. Siseh siseh. Sia donghnak lei ah hin ka pu bia pahnih te hal ding ka van ngai cu kan van hal lai. Pakhatnak ah cun kan theih bantukin AA hi Kawlram pumpi amah i khan ram dothlennak ca an van tei thluahmah i mipi lung an van ton ngai. Kan nih Chinmi caah cun AA kan hmuh ning kha phundang pi a si a fawinak kan ti ko lai. A fawinak cun Dutaya yantu bantuk hin kan a ruatmi tampi kan um cang mipi lak ah ramleng mipi lak zong ah hin. Mah kha si mah lio ah AA he khi ṭha tein pehtlaihnak tuah i ai komhmi zong cun Palewa khi AA nih Palewa an lak ruangah i a rak i lungsimi a rak i lunghmuihmi zong kanmah Chin miphun lila zong ah khin i tampi khi rak um a si i le mah pawl khi na hmuh ning na ruah hna ning khi khi pakhatnak te cu cu van hal chap ta ka duh ngai. Tu i ka relmi hi kanmah a phuai si siloin keimah mimal hmuhdan le ruahnak tuan tukin keimah nih cu AA hi dutiah ral ah ka rak tan hmat te zo. Cun nikhan ni ah thazaang thawn kan nawr a ṭul le ding ti cu tuan tukin kei nih cu ka rak hmu zo. Tunui u ṭawl lai i thok hlan i sin daih in ka rak hmu zo. Nan khakha cu keimah pumpak hmuh dan maw? Cu vekin AA thawn i pehtlai awk i AA thawn hna ṭuan tlang ruang i kanmah Chin siatnak hawl i AA iang lomi pawl AA thil tuahmi paohpaoh lungawi zong i AA thawn ṭuan tlang pawl. Tu ah kan rel le cu an thinlung ah a danglam cuang lo ding. Ziah ti le huatnak lawng in an khat. Pakhatnak ah. Pahnihnak ah Ṭawhlai i dothlennak ralthuam lawng tein thil a feh thei lo. Ralthuam a biapi bik ah an ruat pawl i thil tuahmi si. Khami nih a ra vivo dingmi, a rah suak dingmi cu thil duh um lo zet a si ding. Thil duh um lo zet a si ding. I fim ten ṭha ten ruat sehla kanmah a phuaisi pakhat cak duh ruang i thunei duh ruang i AA kan va fon ruang i rak theng dingmi thil hi ruat thiam hai sehla a poi zet ding. Thisen zom le thisen zom lo. Thisen zom cu iang tluk in kan hua awk le hman. Kan thisen zomnak nih kha thu a rel thotho. Thisen zom lo kha cu kan tlun ah iang ser a thleng ding, kan ram ah iang ser a thleng ding ti kha fim te kan ruat a ṭul i cun kan Chinmi nih Yakhain kan tluk lonak Yakhain hi anmah le anmah cu iang tik hmanh ah an ngei aw dah lo. Ralkap si lo, civil hmanh ah anmah an um tlang le cu an hua aw ci a chawng phia Yakhain chawng au Yakhain an ti cumi khami an ti an ti an ngei aw dah lo. Nain miphun dang thawn si le cu Yakhain cu Yakhain cu an lungrual zet lala. Thil dang a ṭul lo. 1980 pawancin hrawng 79 80 pawancin hrawng ah Falam i thil thleng kha Falam mipi pawl nih tla kan hngilh lo ding ka zum. Kawl nih palik tindan ding kha Falam ah ra re ti tindan an ṭhe zik. An tindan kai lai sin mipi vankau tlang sizung feh tlung phun kip in buainak an rak tuah i an rak iang lo i an tlung zik ah tindan an ṭheh an tlung zik ah Falam mi pakhat tal kan that tlung ding tiin khan ah kha phun thum maw ka si zo ko kha phun thum maw phun li maw ka si. Falam mino pawl thawn naa tuk in Falam khuapi le khami Yakhain um pawl kha naa tuk in vuak awknak a rak suak dah. Vuak awknak a rak suak dah. Khakha Falam mipi nih kan hngilh lo a ṭha. Tu ah letnet pakhat le thuneihnak pakhat kan duh ruang i AA thawn i hnaṭuan tlang i AA thawn MOU va sign sal kha a sign tu pawl ṭha ten khuaruat ding ah ka duh. Cu lawng si loin Yakhain Chin nih kan tluk lo. Yakhain cu anmah le anmah an hua awk, an ngei aw thei lo. Nain midang thawn si le an ngei aw ci. Cu lawng si lo, amyota-yi, ngaru amyota-yi an ti hnu hnu cu nunau tla tiangin lungrual zetin an ra suak thei. Kannih cu amyota-yi kan ti le vuak aw hreh ding kan man ringring. Khami kha kan mipi, kan ram mipi, kan Chin mipi nih zir thiam selaw ṭha ka ti zet. Tite kha ka phi thei tawk siseh, kha kha keimah pukui mimal ruahdan si, muhdan si. Siseh ka lawm pu. Le si ka biahalnak pahnih a ummi ka van timi ah khan a pahnihnak te kha van hal chap ning law. Atu ah fawinak cun Chinland Council, Chin, Chinland cozah ah hin auchoyi uknak lei ah cun i tam deuh cu an i tel kan ti ko bu ah ralkap lei wan command kong wan budget kong hei timi ah hin i ai tel duh lomi te ai tel kho rih lomi te hi an um pah len hna i nangmah nih na van theih ko keimah nak na van theih deuh men ko lai i mah pawl hi teh i zeitindah na hmuh hna ning si cu mah pawl kong he pehtlai in zeidah nangmah pumpak ruahnak le hmuh ning chim na duhmi te te kha theih ka va duh ngai pu. Mi tu ah ka rel vekin harsatnak pakhat khat an nei si ding ka zum ve i an harsatnak kan va theipi lo tikah napi hei sim ding hi ka ralring zet. A cang thei sung cu an tel cu a ṭha, tel hrih lo. I a thu in cun le khan ṭheh ko. Cun tam tak hi cu a tak in tu hi Munman tin an tlak sian i an kai rero ko. Kha pawl kha hlawm khat vek in cu kan feh vivo ko. I ra mu aya tabo tui a tak i ra thok suak hrih lo pawl tla a rei hlan ah cu a sinpi ding ah ka zum i cun CDF sin kha Munman tin kai an um ringring thlang khami wan command hrang ah kha CNA ah maw man te nan kai an um ringring thlang i i a rei vivo ding i khami a cu ci zu kha an thei vivo ko ding. Cun a tel duh hrih lo ah tla harsatnak yang si anmah sungah an nei maw i khami tete kha a um ding ah ka zum ruangah himi thu hla thawn cu ka ralring zete thurel ding hi anmah phuaisi anmah pukui ah yang harnak an nei maw ti kha ka thei lo ruangah kha ka ralring zete. Ya te le tel duh ko nan mah ah harsatnak nei pawl an um thei cu ruangah si. Kan nih cu one command one control si lo kan uṭi bik le kan caknak ding cu one army si le ṭul thotho. Kan ram nih dothlennak kan neh tikah Chinland Chinland cozah thar Chinpi ṭhawng tit kan ti pei cu a rak ding tikah Federal Army a rak suak ding i khami hrangah kha one army thotho kha a ṭul le thotho ding i khami hrangah tla tuah thleng ṭul le chekchin kan piong le thei chih vek ni ṭha kan si thlang ko kan nih cu. Si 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 se ka lawm tuk pu. A donghnak bik ah te namah atu CDF Hualngo area i um mipi uknak nan kalpi nak ah hin teh zeidah nan herh bik mi mipi nih mah kongkau mah cu bantuk kha bantuk te ahcun khi nan herh bik mi bawmh nan herh bik mi dirkamh nan herh bik nak ti bantuk khi um maw a donghnak bik te ma te kha pu van kan chim piak law cun atu kan bia ngai mi mipi hna sin zong ah khan na ser mi se van kan chim piak law law ma cun tutan kan biaruahnak kha kan van donghter te lai. Cumi ah kan fehpi ngaingai tikah ka thinlung ah siaherh zet bikmi ka neimi cu Chiang Mai Songxiao hmuh si. Chiang Mai Songxiao hmuh. Covid ihsin Min Aung Hlaing aana a ting i tuni tiangah kan theih tawp kan suah free clinic, free mobile clinic kan feh sizung kan ong thok vivo. Chiang Mai Songxiao hmuh hi khok kip ah khuate kip ah mi khinek lei songxiao hi ṭha na maw himi taphua te vek pawl hi le hi le Chiang Mai sipi khan um lo mi hi mipi ah ka iang lo bik mi si thei tawk tla kan suah nain kanmah vekin cu budget kan nei lo a bawm thei thei mi phun dang dang thawn Pingayi Pingayi tla cia kala pingayi hi nak i tam hri ding in cu tawk hrih ka ti. Ya ti le cu kan ni ram ah phun 12 tiang tla kha kan ong thei thlang tikah pingayi hrang i kan senso mi a tam tuk tikah thil dang ah aa ne chiat a ra suak ṭheh ṭheo. Pingyai tla hin a ki sang deuh hrih ding i cu caan pakhat hngak i ciakala pingyai ti theithiam caan si thlang in ka hmu i khami ah khami thawn khami thawn i khami thawn i pehtlai i yang lo mi cu Chiang Mai song shang mu hi poimawh zet khuate tampi ah COVID ihsin Min Aung Hlaing ana ting ruangah kakuaisi nauhak kakuaisi tiang in harsatnak um hi hi cu ka siaherh bikmi le theitawk kan suah nain kanmah tuah theitawk hi a bi tuk hrih. Hihi theitawk suah i thil ti ṭul ah ka ret. Si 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 kan na lawm tuk ne. Tutan atu he Pu Puite zong he tu he rian tampi ngei tu zong phone van chawnh cuahmah lio si tikah khan biaruahnak zong kha a tawifiannak deuh khan kan van kalpi i amah nih bia kan chimmi vialte zong a chungah khan a zohtu mipi hna chungah a lungtlingmi kan um lai lungtling lomi kan um lai makha mipi phung le lam si ko caah makha ahohmanh kha thinlung ṭhalo lei khan i lak lo khan kanmah le kan ruahnak cio te tu ah khan kan thinlung kha i chiah hna usih law tutan ah tlamtling tein kan biahalnak te kan lehpiaktu lungsa te kan lettu hi pupite cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha a donghnak bik ah van chim ka duh. Mipi a kan ngaitu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zan dang ah midang he ton ṭhan khawh kan van i zuam te hna lai. Tutan kan biaruahnak cu mah bia ka pun na van hrelh sualmi hna um sual ma? Van chim duhmi. Um lo eh. Eh, eh, se se. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna law zan dang ah kan tong ṭhan hna lai.